Anŭn mông anai, kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ană plơi pla čar kơmar, tŭ čang rơmang hăng tơlơi tơnap ñai, kiăng hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Yua anŭn hrơi anai gơmơi hmâo mơnit mông pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, anih mơ̆ng ƀuôn anih ta jĕ, mơ̆ng ƀuôn kơbưi, čar Thái Lan anai. Kiăng thâo hyu tar ƀar anih tar ƀar plơi, kiăng thâo kơ tơlơi abih bang, kơ tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng abih bang tơlơi hơdip kơ ană mơnuih čar kơmar ƀơi lŏn anai. Yua anŭn anai mĕt wa. Gơmơi hơdip čar Thái anai, gơmơi hmâo mơta kơt ôh. Kơnơ̆ng gơmơi tui duah, tui sem, tui lăng, hăng tơlơi gêh găl, hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Laih dơ̆ng kiăng đĭ pơyar, kiăng tơlơi pơmĭn kơ ană mơnuih, kiăng hmâo tơlơi pơmĭn khĭn sŏng. Laih dơ̆ng thâo hmâo pran jua tơlơi čang rơmang, hăng tơlơi mơtlaih, tơlơi hơdip sang anŏ kơnung djuai plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ abih bang gơmơi hơ̆k mơak biă mă grăp mơnit mông grăp blĕ ƀing ih tui duah, ƀing ih tui sem, ƀing ih tui lăng. Yua mă ƀing ih mơ̆n hmâo gơmơi, tơdah ƀu hmâo ƀing ih lăng, ƀu hmâo ƀing ih tui duah tui sem, sĭt nik gơmơi ƀu ngă sa mơta kơt ôh. Bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆n. Abih bang yua mơ̆ng kơ ană ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ yua kơ khua, ƀu djơ̆ yua kơ prŏng ôh. Abih bang ană ƀuôn sang ƀu kiăng dŏ hăng Yuan ôh, ană ƀuôn sang ƀu kiăng ngă hlŭn Yuan ôh. Anŭn kah gơmơi tui tlah brơi kơđi, tui gơmơi tui pơdŏng brơi asăp anai, lĕ abih bang ƀing čar tač rơngiao, ƀing pô phat kơđi, dŏ čar tač rơngiao, mĕt wa ayŏng adơi plơi pla adih. Truh brơi hră anŭn, lĕ arăng samơ̆ bruă pơtlaih kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta pô. Yua anŭn ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai lĕ arăng hmâo dưm hơdră hăng tơlơi ƀuăn krơ̆ng, gêh găl tơlơi phiăn ană mơnuih, laih dơ̆ng hmâo tar ƀar mơnuih lŏn ala anai tŭ ư hơbĭt, laih dơ̆ng kiăng rĭm čô mơnuih kiăng hmâo tơlơi gêh găl. Yua anŭn ñu lĕ, kâo răk tơlơi Yuan, abih bang kơ ană ƀuôn sang ta, anai tơlơi Yuan anai ñu lu mơnuih thâo săng, ăt lu mơnuih mơ̆ thâo hluh mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơdah gơmơi pô, gơmơi tơlơi thâo, gơmơi ƀu thâo ƀuh kơdih mơnai ôh. Samơ̆ gơmơi kơpul gơmơi mă bruă, gơmơi kiaŏ tui kơ hră mơar, gơmơi pơdah kiaŏ tui asăp, gơmơi ruă ruê kiaŏ kơ pô. Pô pơdŏng bruă, laih kiaŏ tui hơdră tơlơi phiăn gêh găl kơ quốc tế mơ̆n. Yua anŭn anai, lu ayŏng adơi ta lĕ, hiư̆m pă bruă anai sui thun jun blan laih. Laih dơ̆ng bruă anai mơ̆ng pă gih hmâo mă tơbiă rai. Yua anŭn tơlơi gơmơi kiăng laĭ ayŏng adơi, amĭ mĕt wa, amĭ ama. Tơlơi gơmơi ƀuh, tơlơi gơmơi thâo mă mơ̆ng ih brơi. Tơlơi mă arăng ngă sat ih, mă arăng mă krư̆ ih, mă arăng čăm piêng ih. Tơlơi anŭn gơmơi hmâo, gơmơi pơdŏng đĭ, brơi tar ƀar mơnuih anai thâo. Yua anŭn anai gơmơi rĭm čô, tơlơi gơmơi dŏ gơmơi anih Thái Lan anai, tơlơi pơhing Dak Lak hmâo mơ̆n. Laih dơ̆ng gah Phú Yên hmâo mơ̆n, laih gah Gia Lai hmâo mơ̆n. Lu tơpul hmâo samơ̆ abih bang bruă mơsĕ mơsĕ sa đôč hmâo pha rơyâo ayŏng adơi. Anŭn anai ñu laĭ anai, theo quan điểm của các nhà chức trách, học thời đại khai sáng thế kỷ và 17, 18 thì các quyền không thể tước bỏ được là các quyền tự nhiên do tạo hóa ban cho. Ih ƀuh yơh. Arăng thâo abih bang bruă ƀu djơ̆ mơnuih ôh brơi hăng tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Yua dah abih bang tơlơi phiăn Ơi Adai ñu hmâo brơi laih. Ta thâo laih Ơi Adai ñu brơi kơ ta laih. Pơ ta hơdip hơget ta kiăng ngă, djơ̆ mơ̆ ta ƀu kiăng ôh tơlơi phiăn. Yua abih bang ta khŏm hmâo tơlơi phiăn. Đa mơnuih lĕ ƀuh kâo ƀu kiăng tơlơi phiăn čar dih čar anai ôh, gơmơi kiăng kâo thâo mơ̆ kiăng sang anŏ plơi pla kâo pô đôč, kâo ƀu kiăng tơlơi phiăn arăng ôh. Anŭn ta lĕ. Pơdah ih pơ̆k tơlơi tơnap rŏn lŏn čar ih rin ƀun, rŏn čar ih ia lip, lŏn čar ih pŭ thel. Pơ yua hơget ĕ? Ta hil rơkâo čar Mi lĕ, hil rơkâo mă prăk Prăng lĕ. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo pha rơyâo tơlơi Yuan ñu hơdip ñu, ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, hơnai ăt Mi Pháp mơ̆ čem ñu hơnai ƀuh yơh. Yuan anŭn ñu lĕ ƀu kiăng quyền ôh, ñu lĕ không được can thiệp chuyện bộ của nhau, nội bộ của nhau ñu lĕ. Ƀu dưi lĕ anŭn tơlơi soh tơ ñu ôh, tơlơi sang gơmơi lĕ ai gơmơi ñu lĕ. Sang mơ̆ ta lĕ anŭn ñu luật pháp của Tây khác, luật pháp của Việt Nam khác ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Či khác. Hiến pháp ñu mơ̆ng pă ñu tơbiă rai. Djơ̆ mơ̆ črư̆ Hồ Chí Minh ñu ngă mơ̆ ñu. Ñu hmâo mơ̆ng tuyên ngôn anŭn mơ̆n. Abih bang luật quốc tế arăng hmâo brơi sel, arăng trŭn rĭm čar khŏm hmâo. Kơ tơlơi tŭ ư, khŏm gêh găl tơlơi phiăn ană mơnuih arăng tŭ ư hơbĭt. Tơdah ih lĕ tơlơi phiăn kơ gơmơi pô tui hlơi gơmơi kiăng pơdjai mơnuih pơdjai. Gơmơi kiăng tơlơi dŏp, tơlơi dŏp, gơmơi kiăng ngă khua, khua tui hlơi kơ gơmơi, hơdơ̆ ih kiăng dưm hiến pháp ih pô lĕ. Hơget ih kiăng yơ̆ kơ luật quốc tế lĕ. Yua anŭn, anŭn abih bang tơlơi pơhiăp anŭn, đối với Đảng Cộng sản ñu mù quáng, hăng tơlơi áp đặt kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta đôč. Hơnai lu mơnuih tui kâo ƀuh hơnai lĕ. Anŭn ta lĕ ƀing rơgơi, jing mlŭk, ƀing mlŭk, jing rơgơi. Ngu thành dốt, dốt thành ngu. Ih ƀuh yơh. Abih bang bruă tơlơi, abih bang tơlơi hơdip tơ ñu lĕ, ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta. Ih lăng yơh, ƀing dŏ amăng xã, dŏ amăng huyện, dŏ amăng tỉnh hơnai kah. Kơring arăng kơ ƀu thâo ôh, tui kơring kơ mơi. Huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai mơi. Ƀu thâo hră ôh. Lớp 7, lớp 8, tơ lớp 9 tơ anŭn yơh. Ngă lĕ chủ tịch rơbat tĕ tŏ, tĕ tŏ, tĕ lan tăm yơh. Tăm thăp năng čih čơ ô kăn wil lĕ mơ̆ mĕt wa. Samơ̆ pơđĭ lĕ drơi mơai đa ngă công an, tơ mưč mač ayŏng adơi plơi pla yơh. Hmâo djơ̆ rơdeh tăm ñik pô anai, ñik pô adih. Samơ̆ lŏn čar ană biă ñu sĭ drơi đa dŏ rơkơi Yuan anai đa, ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi rơgơi anai lĕ. Tơdah ta tơlơi rơgơi ta pơgiăng wơ̆t sang anŏ ană biă ta. Anăm brơi ôh dŏ Yuan, anăm plư ôh Yuan, anăm brơi Yuan plư ta. Pơ rơgơi lĕ Yuan plư ană ta dŏng, plư ta dŏng. Hiư̆m mơ̆n. Anŭn brơi ta thâo mĕt wa. Anŭn kâo kiăng lĕ, anŭn kâo kiăng lĕ pô črŏk anŭn ôh, čăm abih bang pô ñu anŭn khŏm thâo săng, thâo krăn mă tơlơi hơdip kơ ñu pô. Kơ anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Yua anŭn anai dŏng kâo kiăng răk kơ biă jơlan, tă biă hăng tơlơi keh găl. Yua anŭn ñu lĕ anai, các quyền này không bị phá hủy khi xã hội dân sự được thiết lập và không một xã hội này, một chính phủ nào có thể xóa bỏ hoặc chuyển nhượng các quyền này. Yua hơget lĕ, kơ tơlơi anai ñu abih bang bruă ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi khă lĕ dưi găn lui lŏm hĭ, kơ tơlơi phiăn keh găl kơ ană mơnuih. Đối với Đảng Cộng sản ñu kiăng hủy hĭ. Ñu kiăng ñu chấp nhận ñu kơ khua. Ñu prong, ñu thâo. Lŏn ñu, adai ñu, rơngit ñu, mă tơkai ñu, akŏ ñu mơ̆n ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀu kiăng ôh, Yuan iâu lĕ ƀing anŭn, kơ đảng, đối với Đảng Cộng sản anai ta ƀu kiăng ôh. Tui hăng kâo pô kơ ană ƀôn sang ta pô, mơ̆ng tơña ta, ta ƀu thâo hmâo đảng ta ñu ôh. Ñu lĕ khua ta hmâo lĕ, Hồ Chí Minh ta hmâo lĕ, khua lĕ. Khua Yuan ñu, ƀu djơ̆ khua ană Čư̆ Rơpê ta ôh mĕt wa. Anŭn ñu lĕ dêh, pơ ih ƀu kiăng ih khua anai, pơ ih ƀơ̆ng prăk mă Hồ Chí Minh mơ̆ yơh. Pơ ñu dŏ ta, ta ƀơ̆ng prăk ñu. Ta dŏ Mi, ta ƀơ̆ng prăk Mi. Anŭn yơh. Samơ̆ ră anai ñu xâm lược ta lĕ ƀơ̆ng lŏn ala ta tơjuă ta hiư̆m pă ñu tơƀuah. Anŭn anai lu ayŏng adơi mĕt wa kơ mơi dŏ pơ Thái Lan dêh. Đa dŏ pơ lŏn čar tơpơngư tơdih đom mơnư kơ ñu, ñu đom mơnư ñu lĕ ƀing alah, ƀing đom mơnư kơ kơnuk kơna, đuaĭ tih juă čơ anai. Hiư̆m pă mơi đom mơnư mơi nao sĭ lŏn Hà Nội mơ̆ hă? Ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga mơ̆ nao sĭ lŏn Hà Nội mơ̆ đom mơnư. Ƀing gih đom mơnư mơi Cộng sản. Đối với đảng Cộng sản tơlơi ñu đom mơnư ƀing Nguyễn Tấn Dũng anai ƀơ̆ng prăk kơ ană ƀôn sang. Ƀu sĭt Tây Nguyên, ih ƀuh mơ̆? Sĭ lŏn, blơi biệt thự pơ čar Mi dih, ih thâo mơ̆? Yua anŭn. Ih lăng lĕ ană Čư̆ Rơpê ta. Mă, mia ƀuh khua Tây Nguyên ta ƀuh mơ̆n ta sĭ lŏn pơ Hà Nội ñu dih. Ta mơ̆ sĭ lŏn á. Tui ră anih, tơlơi Gia Lai mă Hoàng Gia Lai tăm yơh. Ñu sĭ ƀơ̆ng lŏn pơtâo, kyâo, kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta. Hơnai wơ̆t lŏn lĕ hơnai gah anih, či ču dih. Lŏn ta ñu yơh, ñu blơi ñu lŏn, thuộc kơ nhà nước pih yơh. Ih ƀuh, pơ ană ƀôn sang ta Yuan pơ anŭn, dân tại chỗ ƀu hmâo lŏn ngă anai, ƀu thâo tui ƀơ̆ng anai. Dŏ ngă hlŭn ñu nanao, mă bruă ñu nanao. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi phản ánh, mơi dŏ pơ rơngiao, mơi có quyền, mơi pơdah đĭ, dah mơi dŏ ƀôn sang plơi pla, mơi ƀu dưi pơdah đĭ sa mơta tơgơ̆t ôh. Yua anŭn kâo kiăng răk biă tơlơi Yuan kiăng ană ƀôn sang ta thâo klă ƀuh pơñen, abih bang bruă ih ăp đặt mơ̆ng tơlơi phiăn, blah tơ ñu mơ̆n. Yua anŭn ñu lĕ các quyền không thể tước bỏ. Anŭn tơlơi phiăn anai. Laih dơ̆ng hăng tơlơi xã hội dân chủ, đồng thời thừa nhận các quyền dân sự như quyền được xét xử công bằng. Anŭn anai tơdah ta pơkơnăl hăng tơlơi phiăn, ñu iâu hăng tơlơi phiăn kơ geh găl mơ̆ng tơlơi hơdip, ñu iâu dân sự anŭn tơpul kơ bruă soh anŭn. Ñu khŏm nao hăng mă bruă hăng tơlơi geh găl. Ƀu djơ̆ mă bruă hăng rơgao kơ tơlơi phiăn anŭn ôh. Yua anŭn mĕt wa, abih bang tuy nhiên ñu lĕ đây chưa phải là bản thiết kế đầy đủ các quyền mà các công dân có được trong một nền dân chủ. Ih ƀuh yơh. Abih bang mơ̆ng hơdră kơ ñu ngă bruă laih dơ̆ng ƀu djơ̆ hăng ƀu tŭ ư hăng tơlơi phiăn geh găl kơ ană mơnuih ôh. Ñu mă bruă lĕ kiaŏ hăng tơlơi pơmĭn kơ ñu. Tơlơi mlŭk ñu. Tơlơi kŏ dlô ñu pơmĭn kơ ƀơ̆ng ngăn kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta đôč. Yua anŭn kâo ƀuh sa hrơi kâo hmâo bưp kơ ană ƀôn sang. Kâo dŏ hlâo dih kâo ka hmâo tơlơi đaŏ ôh. Hnư anŭn, năm 96, 97. Anŭn kâo dŏ mơdrah phrâo truh mơnuih. Laih dơ̆ng ñu lĕ hơdip hăng ƀing ană mơ̆ng tơña Đêga anai ñu ƀing mluk kơ ñu lĕ. Lŏn hmâo anŭn lŏn ƀu kiăng anŭn đôč ñu lĕ. Ƀu mơ̆ Jrai mơi mơ̆ Yuan mơi mơ̆ng miền Bắc tih ñu lĕ, dân tộc Kinh ñu lĕ. Mơi trŭn pơ anai, mơ̆ tleh mă bruă kơ anŭn hia trơi mă kơyâo, anai sĭ, mă prăk. Tlam ñu pai mơguah anai trơi kơyâo sĭ, tlam ñu pai sang prŏng ngă ƀu yơh. Jrai anai mluk ñu lĕ, ƀu thâo ngă sang mơkơt ôh. Sĭ thâo kơnuk kơna ñu pô mĕt wa ah. Khă dah lŏn ih hmâo 6 héc, 6 héc, sa boh gia đình ih. Ih anai djă anai jông ih rơbŏk, ih čŏng čah hrơi hmâo mơ̆n 1 sào hă. Ƀu hmâo ôh, ayŏng adơi ah. Yuan ñu pă Yuan ñu. Ñu mă ñu nao kơnuk kơna ñu pô, mă prăk ñu pô. 100 triệu, 200 triệu ñu tui čan, ih ƀuh yơh. Pơ ta người dân tại chỗ ih anai čan prăk ñu, ñu ƀu brơi ôh. Ñu lĕ ih ƀu dưi hŏ, ih ƀu thâo bui ƀơ̆ng, ih ƀu dŏ khả năng tla ôh. Yuan khả năng tla tui đu ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Pơ ta người dân tại chỗ lŏn la pô, hmâo ta pô ñu ƀu brơi čan ôh. Pơ đang Yuan ñu pô ñu ủng hộ ñu brơi. Anŭn ñu phân biệt chủng tộc. Chia rẽ đoàn kết, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn arăng brơi yơh hăng tơlơi luật kiăng đối xử công bằng với luật dân sự anai. Anŭn brơi ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Abih bang anai ñu lĕ quyền lập hội, quyền tự do ngôn luận, quyền tự lập, quyền biểu tình và còn lập nên các quyền quan trọng khác mà bất kỳ chính phủ dân chủ nào cũng phải duy trì. Ih ƀuh yơh. Anŭn arăng brơi kơ tơlơi phiăn anai abih bang bruă gơ̆m hmâo tơlơi phiăn, tơlơi gêh găl tơlơi ană mơnuih, tơlơi phiăn kiăng hmâo tui duah hăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn kiăng hmâo, kiăng tŭ ư, tŭ jum bit. Ih ƀuh yơh. Yua tui anŭn yơh. Rĭm čar ñu khŏm ƀuh, khŏm hmâo tơlơi anai. Tơdah čar ƀai ñu ƀu hmâo ôh tơlơi anai lĕ ñu či tŭ tơlơi phat kơđi hăng ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô. Hơnai ta ka ƀu lĕ ană mơ̆ng tơña Đêga anai. Chính ană plơi pla ñu pô hơnai ăt ñu dang phat kơđi mơ̆ dang ră anai. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp đối với Đảng Cộng sản ñu ƀu hmâo rơngiă sa asăp apui ƀôdah asar asar pơphao ôh, ñu tlưh. Msĕ hăng tơlơi ngăm dang tơ ñu, dang nội bộ ñu pơdjai dang tơ ñu mơ̆n. Ƀu hmâo pha ria tui hăng găp ñu pơdjai hăng Trần Đại Quang anai. Yua anŭn, wơ̆t đưm đă ră hlâo dih anŭn lĕ kơ phiêu. Laih dơ̆ng Trần Đức Lương tơ ñu, ñu pơtĕč pih tơ ñu, ih ƀuh yơh. Ñu pơtlưh pih hlơi čơ kiăm kiăm ñu pơtlưh hlơi hlơi kiăm. Ñu pơtlưh pih hă găp tơ ñu. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng tơm ană čô čĕ ñu anai yơh, ƀing Yuan hải ngoại anai ñu đom nư, ñu tla pih, kơ tơm ñu ngă ană ƀôn cộng sản, ñu ngă ană mơ̆ng tơña Đêga ta tơm cộng sản ngă anŭn, ñu či tla kơ lĕ pih. Kyâo pơtâo ih, ană mơnuih ih ñu pơdjai, ñu khŏm tla kơ lĕ anai. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn ta rơwe hăng tơlơi gêh găl hăng luật quốc tế. Tơdah ñu ƀu ngă ôh lĕ arăng sơ hui pih ñu ƀu hmâo quốc tịch, kăn hmâo lŏn ala lơi. Tui anŭn ñu yua anŭn mơnuih vô hình. Ƀu hmâo lŏn ala, arăng ƀu yap ñu jing mơnuih Việt Nam dơ̆ng tah. Arăng yap ñu jing mơnuih hlŭn kơ Tàu trở lại 100 năm trước dơ̆ng yơh. Ñu jing gah hlŭn Tàu dơ̆ng yơh. Ñu jing hmâo lŏn ala, hmâo quốc tịch, ƀu hmâo anŭn sô sô dơ̆ng tah tơ ñu. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih mơ̆ng mơnit mông kơmơi pơđung đĭ hăng tui rui kăp mơnit mông krăp plơi bĕ. Kâo hơ̆k mơak mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ih krăp lăng. Anŭn mơ̆ng anai tar ƀar anai anŭn plơi tơdah ih hmư̆ pul mơi ruă rui kăp tŭm nŭm ôh. Laih ta kăp ruh klă ôh, ƀing ih bình luận laih subscribe laih kah pha lu mơnuih. Brơi tui duah tui thâo kơ tơlơi pơhing kơmơi kăp mông kăp plơi ring hrŏp lĕ anai mơ̆ng anih čar Thái Lan anai. Bơni.